Зӕххыл цы стырдӕр хӕст ӕрцыд, йӕ уым ирон туг дӕр ныккалд. Фӕмардысты фондз фырты мадӕн йӕ сомбоны райдзаст фӕндтӕ, йӕ зӕрдӕйы ныфс ӕмӕ хъару куы ахастой семӕ мӕрдтӕм. Тох ныккодта далӕ Германы стыр хӕсты. Политикӕ Ныййарӕг мады кадӕн йӕ ныфс йӕ хъаруйӕн Хур ӕмӕ сыстут! Ой, уӕрӕйда, мадӕлтӕй макуы райгуыра. Ой, исайау арстох чи нӕ кодта. Амина! Хӕсанӕ! Иууылдӕр дӕ нуазӕнтӕ нӕ уыдысты кади. Ома уыдтӕн ӕрвондӕр бауад. Аминӕт, мӕ лӕппуйы зӕрдӕ йын уарзт арт чи ссыгъта. Нӕ, нӕ, ма ахӕлиу. Кади, дӕ нуазӕны нӕ уал бакодтаис? Лӕппу, хъусыс? Афтӕмӕй дӕ нал ауадздзынӕн. Чындзӕхсӕв дын кӕнын. Кӕд исты кодта? Ницы, ницы, мӕ хъӕбул, ма фӕтӕрс. Хади, де ртӕ хъӕбулы хӕсты цӕхӕры куыст уӕд цӕй чындзӕхсӕвы кой кӕныс? Бузныг, Бимболат. Ӕгайтма мын сӕ мӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодтай. Абон мӕ хъӕбултӕн се ппӕтӕн дӕр чындзӕхсӕв кӕнын ӕз. Мӕнӕ де мсхан. Ӕри-ма мӕм дӕ ус фӕлмӕн къухтӕ, ӕз сӕ мӕ дӕлӕртты бакӕнон, мӕ комытӕфӕй сӕ схъарм кӕнон. Уадз ӕмӕ Георгийы ссыдмӕ мады рыссӕрдӕ рӕвдауы. Георги! О, Георги! Иу хсӕв сыл зылдтӕн, кӕд та сӕ зӕгъын ӕхсӕвы йӕхи исчи байгом кодта. Георги йӕ сӕр урс базыл радав-бадав кодта, цы буц, цы рӕвдаугӕ дзырдта дӕ ном. Мӕ фырттӕ кӕй уарзтой, се ппӕтӕн дӕр чындзӕхсӕв кӕнын. Ӕмӕ сӕ цӕмӕй зоныс? Мады зӕрдӕ зонӕг, бакӕс-ма уӕртӕ чызджытӕм. Абон дӕр ма цы уыцы къабатӕ хъуыды ма йӕ кӕныс? И? Аллах, Аллах, Анысиан, мӕнӕ дӕ хуынты дзӕбӕх Фыдбылызӕуӕхай, уӕ цыбӕлтӕ мын мӕ хуыны бӕркад сурынц мӕ мӕ уазӕджы раз цы нывӕрдзынӕн, дзӕбӕх куыд цъиндинджытӕ кӕнут, зонут ӕй, ам фондз усгуры кӕй ис. Чызджытӕ, Ханысиаты йӕ тӕккӕ амондӕй дзургӕйӕ у, ӕмӕ кӕд йӕ хӕдзармӕ йӕ хуын не ппӕт разӕй уымӕн ӕрбахаста. Нӕ зӕронды фӕхъхъау дӕ Хуыцау фӕкӕна ӕмӕ дӕ мӕнӕ астурыл къуыра куы нӕма скӕнай, амонд агурӕг дӕ зӕронд та хынджылӕггаг. Дӕ зӕронд, ӕмӕ дӕ итувӕр, дӕ чъырӕй цагъд, дӕ Аллах, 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 сай, сай, мӕнӕ куывныл цы схӕцыдтӕ, хӕрзиуджытӕ мын мыййаг куы нӕ дӕттыс. Эх, ӕз хӕрзиуджытӕ куы дӕттин, уӕд дзы мӕн ацы риуыл бӕргӕ рцауын. Ӕмӕ куыд Аминӕт? Цӕугӕдонмӕ дын нӕ загътон. Тӕхгӕ дын куы зӕгъын, Аминӕт, донмӕ. Тӕхгӕ загътай? Эх, ӕвӕдза, бӕргӕ сисин мӕ базыртӕ. Сымахӕй зонут, куыд хорз у цъӕх арвы хъӕбысы. Цыма дӕ раст дӕ мады зӕд стъалытимӕ бацӕуы симды. Хӕдзары искуы тахтӕ, тахтӕ, кӕд? Мӕ фыны! Мӕнӕн дзы тас нӕу. Тӕхӕгӕй дӕр мӕ шофырӕй дӕр мӕ удхӕссӕг уынын ӕз. Ӕз фистӕгӕй чи цӕуы, йӕ уыдоны уарзын. Кӕд-иу бацӕуы, нӕлгоймагӕй Хуыцау куы фӕкодта. Ӕрбахсӕн-ма. Кӕс, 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 кӕс. Кӕцы бӕстон ӕфснайдтытӕ чи бакодта? Чындз мӕ хӕдзары куы нӕ ис, уӕд. Цӕуылнӕ ис чындз дӕ хӕдзары? Сымах та цы зӕдтӕ рбахастой мӕ кӕртмӕ, е? Фондз фырты ма кодгӕйӕ, дӕ хӕдзар ныр рауай, зӕгъгӕ, никӕмӕн зӕгъыс ӕмӕ кӕсыс, мах дӕр та нӕхи къахӕй ӕрбалӕгӕрстам. А кадисӕр уӕ фӕхъхъау ӕрбауа, кадисӕр! Сымахӕй мӕ хӕдзары фондз куы фенин, уӕ цот мӕм фондз фондзы куы бауиккой, уыдон авдӕнтӕ кусин, мӕнӕй амондджындӕр бӕргӕ нӕ уаид. Уый тыххӕй дӕ уарзӕм, Кади. Дӕ фӕлмӕн ныхасӕй та нын нӕ зӕрдӕтӕ бахъарм кодтай. Мӕ лӕппутӕн цы зӕгъон, мӕ лӕппутӕн? Цалынмӕ дӕм артау цы галуантӕ саразӕм, уӕдмӕ дӕм устытӕ нӕ хӕссӕм ӕмӕ Чызджытӕ сӕ устӕ далитӕ ма руадзой, фырӕнхъӕлмӕ кастӕй. Ай, куыд уын амардтон, Тобӕ, зӕгъ, тобӕ, тобӕ. Ау, кӕд йӕхӕмӕ нӕ сӕрӕн фырттӕ ис? Уыцы сӕрӕнӕй нырма куы никуы никӕй аскъӕфтой. Ӕмӕ исты бирӕгътӕ сты. Дӕттӕй цы къӕйныхӕстӕ сӕхи куыд хъарынц? Хи хъарыны касты кӕныс, дурын бедайау йӕхицӕн ӕрхауынӕй чи тӕрсы. Мӕн бафхӕрын йеддӕмӕ мацы ратт. Цӕй, ссӕуӕм! Цирчы бӕгъау дӕ къах цы систай? Цӕуыннӕ цӕуын? Ӕввонгӕй, уӕдӕ ма дӕ къах дӕр авӕриччы. Ӕввонгӕй. Лӕджы фӕхӕрынмӕ нӕ бӕззына адӕймаг рӕсугъд ӕмӕ кадджын фӕллойӕ уды та дзы дӕхи уарз лас. Уый хыгъд йӕ уд радав-бадав кӕнын хорз зоны. Чи ссӕуы, уый уӕддӕр искӕй схӕцдзӕн. Ӕмбӕхсӕм, ӕмбӕхсӕм. Мӕ мӕнӕ кӕд Ханысиатимӕ фӕйнӕ кафты скӕндзыстут, уӕд ӕй зӕгъдзынӕн. Ӕмӕ нӕ уӕд цӕмӕй тӕрсын кӕныс, чи радавут ма дӕ фӕнды? Дӕ фырттӕ кӕд изӕрдӕр бацӕуынц, Кӕдӕм лидзут, ай, фӕлӕуут-ма! Гъеуӕд мӕ фырттӕн сӕ уарзӕтты базыдтон, сӕ хъӕлӕстӕ сын куы айхъуыстой, уӕд лидзынмӕ куыд фесты. Базыдтай, фӕлӕ иннӕты ныхмӕ куыд тынг Аминӕт! Аминӕт, иу цыдӕр дын зӕгъдзынӕн мӕ мын нӕ куы зӕгъай, уӕд фӕдӕлдзӕх уыдзынӕн. Куыд фӕдӕлдзӕх уыдзынӕ? Зӕхх мӕ бын аскъуыйдзӕн. Ӕмӕ дын о куы зӕгъон, уӕд та? Нӕ! Цӕуыннӕ, Аминӕт? Никуыма федтон, зӕхх куыд аскъуыны ӕмӕ адӕймаг куыд фӕдӕлдзӕх вӕййы, уый. Де сӕфтмӕ цӕмӕн уыныс, Аминӕт? Ме сӕфт дӕр дӕ нӕ уынын, мӕ зӕрдӕмӕ дӕр нӕ цӕуыс. Ничи цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Ничи? Ничи. Цалынмӕ цъӕх арвыл ӕрзилон, цалынмӕ хӕдтӕхӕгыл сахуырон тӕхын, уӕдмӕ ничи. Ӕмӕ уый фӕстӕ та? Уый фӕстӕ, уый фӕстӕ кӕд дӕ сӕр адистӕн кӕндзынӕн, уӕд та, кӕд мӕм дӕуӕй хуыздӕр ничиуал кӕсдзӕн, уӕд та баххуыс ма мын кӕн, хӕдтӕхӕгыл тӕхын сахуырон. Эх, Аминӕт, ды мын куы сразы уаис, уӕд дӕс ӕгас зӕххы къорийыл ӕрзилын кӕнин хӕдтӕхӕгыл. Ӕмӕ цы хорз дӕ! Афтӕмӕй цӕг мӕ зӕрдӕмӕ куы фӕцӕуай. Эх, Аминӕт! На!